Чӑвашсем пурӑнакан тӗрлӗ тӑрӑхра Акатуйсем малалла кӗрлеҫҫӗ. Чӗмпӗр облаҫӗнче йӑлана кӗнӗ уяв 29-мӗш хут хӑнасене пухрӗ. Аякри ентешсен ака-суха уявӗпе Алексей Еникин паллаштарать. Ачасем, аслисем хушнипе, ҫамрӑксем пулӑшнипе яланах ҫакӑнта пурӑнар. Килӗшетпӗр! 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 Чӗмпӗр облаҫӗнчи чӑвашсем Акатуя ҫу уйӑхӗн 25-мӗшӗнчех уявлама пуҫланӑ. Тӗрлӗ районта вӑл ҫӗртме уйӑхӗ вӗҫленичченех пырать. Ҫакӑ, паллах, ку тӑрӑхра чӑвашсем йышлӑ пурӑннипе ҫыхӑннӑ. Пурте хӑйсен районӗсенче Акатуй йӗркелеме тӑрӑшаҫҫӗ. Чӗмпӗрте иртекен уяв вара пурне те пӗрлештерет. Хӑнасем Чӑваш, Пенза, Самар, Мускав, Пушкӑртстан, Тюмень, Тутарстан тата Крым тӑрӑхӗсенчен килсе ҫитнӗ. Вӗсене Чӗмпӗр облаҫӗн губернаторӗ Сергей Морозов саламларӗ. Эсир ӗҫе юратакан чӑн-чӑн ҫынсем. Тӑван культурӑпа чылай ӗмӗрхи йӑла-йӗркене типтерлӗ упратӑр. Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче пурӑнакан 120 ытла халӑха ырӑ тӗслӗх кӑтартатӑр. Пӗрле пулсан пире пурнӑҫри нимле йывӑрлӑх та хуҫаймӗ терӗ. Кашнинех ҫирӗп сывлӑх, телей тата ӑнӑҫу сунчӗ. Тӑрӑшса ӗҫлекенсене ӑнӑҫу кирлех. Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче чӑвашсен наципе культура автономийӗн 23 уйрӑмӗ ӗҫлет. Олег Мустаев ертсе пынипе ҫулсерен пысӑк ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ вӗсем. Уявсем ирттернисӗр пуҫне ялсене хӑтлӑлатаҫҫӗ, паллӑ ентешӗсене асӑнса палӑксем лартаҫҫӗ тата ытти те. Сывӑ пултар, аслӑ та мӑнаҫлӑ, вӑйлӑ та хӑватлӑ, ӑслӑ, ӗҫчен, пур енчен те пултаруллӑ, ырӑ та паттӑр чӑваш халӑхӗ тата унпа пӗрле нумай-нумай халӑхсем. Ҫапла пултар! Акатуй лапамӗ чӑваш юрри-ташшипе вӑйӑ конкурспа пуян пулчӗ. Вӑйпитти ҫамрӑксем така ҫӗнсе илессишӗн кӗрешӳре тупӑшрӗҫ. Лаша кӳлсе мала тухассишӗн чупрӗҫ, кире пуканӗ йӑтрӗҫ. Хӗрарӑмсем те йӑлана кӗнӗ ӑмӑртусенче кӑмӑлтан савӑнчӗҫ. Суту-илӳ речӗсемпе курав лапамӗсенче те иксӗлми чӑвашлӑх вӑйӗ тапса тӑчӗ. Аякра тӗпленнӗ ентешсем кашни хӑнана кӑмӑлтан юратса тарават кӗтсе илчӗҫ. Юрататӑп сире, юратӑр эсӗр пире, юрататӑп сире кӑмӑлтан. Юрататӑп сире, юратӑр эсӗр пире, юрататӑп сире кӑмӑлтан. Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче халӗ 100 пине яхӑн чӑваш пурӑнать. Тӑван халӑхӑн ӑс-хакӑл пуянлӑхне аталантарма тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Питӗ чуннисемпе туртӑнса ҫавӑн пек историе тӗпчеҫҫӗ, пӑхаҫҫӗ, авалхи йӑла-йӗркесемпе килӗшӳллӗ тума тӑрӑшаҫҫӗ. Кашни ҫул хӑйне евӗрлӗ ҫӗнӗлӗх сиксе тухать, хӑйне евӗрлӗ кӑткӑс япаласем сиксе тухаҫҫӗ. Акатуй шавах илемлӗ, шавах хумхануллӑ, шавах вӑл илӗртӳллӗ. Мӗнпур чӑваша пӗрлештерсе вӑй-хӑват паракан уяв тӗрлӗ регионти халӑхсен туслӑхне ҫирӗплетсе кӑна пырать. Тӗлӗнмелле пуян программӑллӑ Акатуй питӗ килӗшрӗ. Чӑвашсене, чӑн чӑваш чунлӑ ҫынсене пӗр ҫӗре чӑмӑртарӗ. Юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ. Пур ҫӗртре те чӑвашла пуплеҫҫӗ. Ҫакӑ мар-и вӑл пирӗн халӑхӑмӑрӑн пуласлӑхӗ? Ҫакӑ мар-и вӑл пирӗн малашлӑх? Кунта тӑванлӑх туйӑмӗ, пӗрлӗх туйӑмӗ. Кунта пӗтӗм халӑх пӗрле пухӑннӑ. Тӗрлӗ нацисем, тутарӗ те, башкирӗ те, ытти енчен армянсем те пулчӗҫ, такам та такам та, вырӑсӗ те, ыттисем те. Чӑнах та, паянхи ҫак Акатуй вӑл пур нацие те пӗрлешсе тӑракан уяв пулса тӑчӗ. Апла пулсан малашне те чӑваш-и, вырӑс-и, тутар-и, пурте пӗр ҫемьери пек пӗр-пӗринпе килӗштерсе шӑкӑл-шӑкӑл ӗҫлесе, йывӑрлӑхсене пӗрле парӑнтарса ҫӗршыв мухтавӗшӗн, чапӗшӗн пӗрле ӗҫлемелле пултӑр пирӗн яланах. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Зоя Яковлева.